Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Amma ba'd. Bertemu kita sekali lagi dalam slot ingatan mesra, ingatan kasih sayang berkenaan dengan zikrullah. Disebut dalam Sunan At-Tirmizi, Nabi SAW bersabda, aqrabu ma yakunu rabbu minal abdi fi jawfil laylil akhir fa in istata'ta an takuna mimma yazkurullaha fi tilka as-sa'ah fakun. Au qala kama Rasulullah SAW. Disebut dalam Sunan At-Tirmizi, baginda Nabi SAW menyebutkan, sehampir-hampirnya barang antara Rabb Allah Ta'ala dengan hambanya ialah bila fi jawfil lailil akhir, itulah pada malam yang akhir. Mana 1/3 malam yang akhir. Inilah di antara masa yang kita panggil saat yang suasana yang sangat tenang, suasana yang sangat yang sangat sunyi, dan boleh kita katakan 1/3 malam akhir ini ialah di saat kebarangkalian suasana maksiat itu agak berkurangan. Bukan tak ada langsung. Saat di akhir malam, 1/3 malam akhir ini suasananya lebih nyaman, lebih tenang dan lebih mendamaikan dan mententeramkan. Jadi inilah masa yang terbaik antara kita sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda menyatakan, fa inistata'ta, maka jika sekiranya engkau kamu semua mampu untuk menjadikan diri kamu ketika itu ialah di kalangan mimma yazkurullah. Andainya sekiranya kamu, kata Rasulullah, boleh menjadi manusia yang berzikir di waktu itu, mana di waktu akhir malam itu, fakun ay faf'al, maka jadilah. Ni khitab ini dipanggil Rasulullah SAW menunjukkan perkataan umum pada semua, siapa-siapa pun. Fa inistata'ta, maka jika engkau mampu untuk bangun di akhir malam berzikir kepada Allah, mimman yazkurullah fi tilka sa'ah, pada saat akhir malam itu, kata Rasulullah, fakun, maka usahakanlah, jadilah, jadikan diri kamu di kalangan orang yang dapat berzikir di akhir malam. Ai tafsir hadis, ijtahid an takuna min jumlatihi, mana kamu bersungguh-sungguh, ijtahid, kamu bersungguh-sungguh supaya kamu termasuk dalam jumlah kelompok golongan mereka-mereka yang berzikir di akhir malam. Kerana kita berzikir di akhir malam ini, suasana seperti mana disebut di awal-awal tadi, suasana yang sangat tenang, suasana yang sangat damai dan tenteram, dan kita lebih, amal kita insya-Allah lebih ikhlas. Ini dikatakan masuk dalam umum hadis, wa khairu dzikri al khafiyyu, sebaik-baik zikir itu ialah zikir yang tersembunyi. Ada dua pengertian. Tersembunyi arti kata kita berzikir dalam keadaan kita bersendirian, tanpa dilihat oleh siapa-siapa pun, hanya kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Inilah pesanan, inilah wasiat, saranan yang dibuat oleh baginda Nabi SAW. Kalau boleh, kita bangun di akhir malam berzikir, kan itulah saat Allah Ta'ala sangat hampir, mana redha Allah, kasih sayang Allah tu sangat dekat kepada hambanya, terutama berada ketika mana di akhir malam. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam Sunan Tirmizi juga, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala Rasulullah SAW, man shallal ghadata fi jama'atin,
Ya, barang siapa yang menunaikan solat subuh secara berjamaah, ya, sama ada berjamaah ya, di rumah ataupun berjamaah di masjid surau, ya, walaupun dalam keadaan terpaksa ikut SOP, tak ada masalah. Ya, man shallal ghadata fi jama'atin, ya, barang siapa yang solat subuh secara berjamaah, thumma qa'ada, kemudian lepas dia solat selesai, lepas dia solat subuh, dia duduk untuk apa? Yazkurullah, dia duduk berzikir kepada Allah. Dia baca Quran, berzikir, bertahlil, bertasbih, bertahmid, apa-apa sajalah dia berzikir. Istighfarnya, selawat, tahlil. Dia berzikir tu lepas daripada solat subuh sampai bila? Hatta tatlu'asy syamsu, sehingga terbit matahari. Sehingga sampai waktu isyraq, ya, terbit matahari. Bila begitu, summa shalla raka'atain, setelah terbit matahari, kemudian dia menunaikan dua rakaat sembahyang. Ya, 2 rakaat sembahyang isyraq ataupun dua sembahyang sunat duha. Maka barang siapa yang melakukan perkara ini, kata Rasulullah SAW, ya, salat subuh berjamaah, kemudian lepas salat subuh, ya, dia terus diisikan dengan zikir kepada Allah Ta'ala sampailah terbit matahari. Kemudian setelah isyraq, waktu isyraq, dia pun salat sembahyang sunat 2 rakaat, ya, sama ada rakaat isyraq ataupun duha. Maka Rasulullah jawabnya, kanat lahu, maka adalah bagi mereka yang melakukan perkara seperti ini, ka ajri hajjatin wa umratin, seolah-olahnya dia mendapat pahala orang mengerjakan haji dan umrah. Subhanallah. Ya. Kata Anas bin Malik, sambungan daripada itu, tamatin. Ya, pahala haji umrah yang bagaimana? Pahala haji umrah yang sempurna. Subhanallah. Lihat ayahanda, bonda, kekanda, adinda, muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Begitulah sifat Rahman Ar-Rahim, kasih sayang Allah kepada kita sebagai hamba-hambanya. Ya, kita umat Muhammad SAW yang akhir zaman, umur kita yang pendek-pendek ni, ya, dengan masa yang begitu suntuk dan sebagainya, maka Allah memberikan, ya, suatu ganjaran yang begitu besar. Ya, cuma kita, orang panggil, ya, sedikit kena sabar. Lepas salat subuh, ya, kita duduk dengan mengisi masa kita dengan berzikrullah sehinggalah terbit matahari, sehinggalah waktu isyraq. Kemudian kita terus, ya, tunaikan salat duha umpamanya 2 rakaat ataupun 4 rakaat. Maka orang yang seperti ini, kata Rasulullah, dia akan dapat pahala haji dan umrah tamah, iaitu mendapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Subhanallah. Ya. Sebab itulah, ya, pengalaman saya duduk di Tarif di Hadramaut dulu, memang, ya, kita lihat rata-rata jamaah yang datang ke masjid selepas solat subuh ni, mereka jarang keluar awal. Ya, mereka duduk berzikir sehinggalah sampai waktu isyraq, ya, sehinggalah mereka sudah sunat duha umpamanya, barulah mereka, ya, beredar meninggalkan masjid. Ya, kerana inilah di antara kelebihan yang telah dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teringat saya dalam kitab Bidayatul Hidayah, ya, dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali. Apa kata Imam Al-Ghazali? Hendaklah kamu lakukan 4 perkara selepas salat subuh sehinggalah terbit fajar. Ya. Lepas salat subuh, selain pada hadis yang umum kita baca tadi, ya, saya teringat dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Ghazali menyebutkan, lepas daripada solat subuh, ya, sehinggalah sampai nak isyraq matahari, penuhkan dengan 4 perkara. Apa dia? Pertama dengan zikrullah. Yang kedua ialah dengan qiraatul Quran. Yang ketiga ialah ad-du'a, dan yang keempat ialah al-muhasabah. Ini 4 perkara yang disebut oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah. Makna selapih daripada solat subuh tu, kita duduklah, ya, berzikir, baca Quran, berdoa, dan kita muhasabah diri kita, ya, sehinggalah sampai terbit fajar. Itu di antara lain yang disarankan, yang diminta dilakukan oleh Imam Al-Ghazali sebagaimana disebut dalam kitab Bidayatul Hidayah.
Itu dia. Dan terakhir, hadis dalam Sunan Abi Daud mengatakan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, man qa'ada maq'adan lam yadhkurullah fihi kanat alaihi minallahi tiratun. Hadis yang ketiga. Barang siapa yang duduk di satu tempat duduk, tapi dia duduk di satu tempat duduk, dia tak berzikir pada Allah. Duduk semata-mata duduk. Ya. Kalau sembang tu sembang, langsung tak ada langsung tentang ingatan pada Allah. Maka kata Rasulullah, kanat alaihi, maka adalah bagi seseorang yang begitulah keadaannya bila duduk satu tempat duduk tu, duduk saja tanpa ada zikir, maka adalah katanya bagi Rasulullah, kanat alaihi, maka ke atas orang itu, kata Rasulullah, ya, tiratun, suatu kerugian daripada Allah Ta'ala, sangat rugi. Jadi kita jangan duduk saja, ya. Duduk-duduk kita biar kita dalam keadaan berzikir, berselawat ke, beristighfar, apa-apa sajalah. Ya, jangan duduk, kata orang tu, jangan duduk kosong saja, jadi rugi. Memang rugi. Rasul sebut dah sini. Ya, man qa'ada maq'adan, barang siapa yang duduk di satu tempat duduk, lam yazkurillah, dia tak berzikir kepada Allah. Duduk semata duduk saja. Duduk termenung ke umpamanya, ataupun duduk kosong saja tanpa ada berzikir, maka ke atasnya suatu kerugian daripada Allah. Begitu juga kata Rasulullah, wa man taja'a madja'an la yazkurullaha fihi kanat alaihi minallahi tiratun. Begitu juga kata Rasulullah, ya, barang siapa yang duduk menyingging, ya, duduk di tempat perbaringan dia, ya, barangkali dia nak tidur, dia duduk berbaring, ataupun dia semata berbaring, tapi dalam pembaringan dia tadi itu, dalam keadaan berbaring, la yazkurul, dia tak berzikir pun, duduk baring semata-mata baring saja, ya, tanpa ada berzikir. Begitu juga kata Rasulullah, kanat alaihi minallahi tiratun, maka itu juga ada satu kerugian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayuh muslimin dan muslimat, ayah dan bonda yang dikasihi sekalian, ya, dengan 3 hadis yang saya bacakan tadi, mudah-mudahan, ya, memberi panduan kepada kita supaya kita jadi gemar, ya, jadi suka nak berzikir, mengingati Allah Subhanahu wa taala. Masa-masa yang kita lalui itu, ya, jangan dibiarkan begitu sahaja. Duduk kita pun kita berzikir, sehingga kita berbaring pun kita berzikir. Sebagaimana disebut dalam Quran, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ya, mereka yang sentiasa berzikir, ingat pada Allah dalam keadaan duduk, dalam keadaan, ya, berdiri, dalam keadaan duduk, dan keadaan sambil berbaring. Jadi itulah sedikit perkongsian saya pada kali ini, ingatan mesra dan ingatan kasih sayang, ya, tentang betapa pentingnya kita berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siri yang ke-10, mudah-mudahan, ya, kita semua dapat manfaat, insya-Allah. Ya, boleh tolong sharekan, dikongsi-kongsikan, mudah-mudahan ianya menjadi asbab orang lain rasa minat untuk sama-sama berzikir, insya-Allah. Sekian terlebih dahulu, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.